mwanjo kulinyama kuyamika kwa jifundo chachikulu waina kulu oyero kulinyama waina kulu oyero chachikulu waina kulu oyero kulichogo waina kulu oyero tisongolole wewe tisongolole kulinyama lelo wewe chachikulu samababiji wewe yakwanisa yakwanita wewe takapone kulijogo kulijo sambalale kulijogo kulijo chachikulu kulijogo kulijo sambalale kulijogo kulijo chachikulu wewe tisangolale kulinyama lelo wewe chachikulu samababiji wewe yakwanisa yakwanita wewe takapone makulundi ana omwe kulinyama aluluta ndi mafume chachikulu chitimbuka ndi oyero kulinyama chitimbuka ndi oyero chachikulu chitimbuka ndi oyero kulijogo chitimbuka ndi oyero tisangolale wewe tisangolale kulinyama lelo wewe chachikulu samababiji wewe yakwanisa yakwanita wewe takapone kulijogo kulijo sambalale kulijogo kulijo chachikulu kulijogo kulijo sambalale kulijogo kulijo chachikulu wewe tisangolale kulinyama lelo wewe chachikulu samababiji wewe yakwanisa yakwanita wewe takapone kulijogo kulijo sambalale kulijogo kulijo chachikulu kulijogo kulijo sambalale kulijogo kulijo chachikulu wewe sambalale kulinyama lelo wewe chachikulu samababiji wewe yakwanita yakwanita wewe takapone Wait
Olemekezeka ambuye Vincent Mwakhwawa, ambuye mthandizi wa Archdiocese ya Lilongwe, ndipo maulemu onse akhale m'malo mwake. Mbiri ya Msamba Parish. Zina la Msamba kamena nkhoso yake ndi Yohane Mbatizi oyera amene anabadwira ku Yudeya mbanja la Zakariya ndi Elizabeth. Ndipo iwowa inali banja limodzi lopemphera komanso anali kutumikira Mulungu mwatoto moyo. Ntchito kwambiri ya Yohane inali kukhala ngati kukonzekeretsa kapena amene pachichewa timati nkupamame, kukonzekeretsa kubwera kwa Ambuye Yesu. Mbiri ya Msamba ngati parishi ili motere. Pafupifupi zaka 104 kapena 104 zapitazo, ndiye kuti cham'ma 1920 anthu anayamba kusonkhana mizi ya Mwenda, Katantha, Kaondo ndi Tongole, ndipo amasonkhana pa Mwenda. Mchaka cha 1928 amfumu Buluzi poona kuti mwina nkosatheka kuti timve mawu a Mulungu ngati sitife anthu ophunzira tisakuwerenga tokha, anapempha bambo mfumu akulikuni parishi kuti atsegule sukulu ya primary kwa Buluzi. Ndipo izi zinatheka, ndipo agulupu oyamba umeneko anali Ashati komanso akulu ampingo anali Ayona Mkwezalamba. Mchaka cha 1956 Mtima Woyera inakhazikidwa ngati outstation ya Likuni, motero kuti anthu onse akwa Kaondo, Tsinje, Mwenda, Tongole ndi Kaphiri anayamba kumakumana ku Mtima Woyera, malo mopita ku Likuni. Mchaka chomwecho abambo DC ndi amfumu Sabango anapereka malo ano kuti pamangidwe TTC. Ndipo mchaka chomwecho demonstration inamangidwa komanso chalichi inamangidwa limene linatha mchaka cha 1960. Motero kuti Akhristu onse amene amapita ku Mtima Woyera anayamba kusonkhana mchachi chathu chimene tikuchionachi. Mchaka cha 1964 chalichi la Chagogo linakhazikitsidwa ndi akulu ampingo a Martino Magalasi. Mchaka cha 1970 TTC imene inalipo inasamuka komanso ndikuti secondary inakhazikitsidwa kutenga malo a TTC. Mchaka cha 1984 Msamba inakhazikitsidwa ngati parishi ndikutenga dzina la St. John the Baptist. Ndipo abambo mfumu oyamba pa nthawi imeneyo anali bambo Difancio Kapinga, ndipo agulupa anali Mr. Papias Michael Joseni amene tili nawo pakati pathu siku la lero. Mchaka cha 1986 outstation ya Buluzi, Chagogo ndi Mchitanjiru imene pa nthawi imeneyo zinali m'manja mwa Likuni parishi zinaperekedwa ku Msamba ngati outstation ake. Ndipo outstation ya Nkhukwa inaperekedwa mchaka cha 1987. Kotero kuti pa nthawi imeneyo ndiye kuti outstation anali Buluzi, Nkhukwa, Chagogo ndi Mchitanjiru. Ndipo mchaka chomwecho abambo Kapinga anatumira ku ntchito zina, ndipo kunabwera malemu bambo Severo Sepere komanso bambo Morris Eugene Kalino. Mchaka cha 1991 parishi inaperekedwa kwa ma Komboni missionaries, ndipo bambo mfumu woyamba anali bambo Raymond. Kenako kunabwera bambo Brian, bambo Shoni, malemu bambo Silvio Zanadi, bambo Joe Koso Manje, bambo Moses Bwanali, bambo Uruwera, bambo Jean Marie,
bambo Kosi, komanso pakali pano tindi bambo Patrick Lipenga amene ali bambo mfumu. Ndipo poona kuti parishi kukula komanso akhristu akuchulukira mchaka cha 2018 outstation ya Msampha inakhalisidwa kukhala ngati outstation ya chisanu ndi chimodzi kuchoka mu parishi inoyo. Kuyang'ana kutsogolo pozindikira kuti ngati mpingo tiyena kukhala ndi masomphenya enieni kumaona kuti chonse chimene tikupanga chili mndondomeko yake. Mchaka cha 2019 ambuye olemekezeka nakhazikitsidwa strategic plan ya zaka 5, ndipo ndondomeko imeneyi imasogozedwa ndi mutu mawu kuti banja la ana a Mulungu lozazidwa ndi Mzimu Woyera lokhala muchikondi ngati vision yake. Mission statement inayimana kuti kufalisa uthenga wa Yesu Khristu kwa anthu onse, kuwasandutsa ophunzira a Yesu Khristu, komanso othandizira kutukula miyoyo ya anthu mpalishi ndiso madera ena. Ndipo mfundo zimenezi zikuyimira chikondi, kulemekeza umunthu, komanso moyo, umodzi, utumiki, komanso kuchita zinthu moona mtima mwachilungamo ndi kuti mtendere ufikire paliponse. Nsanamira zake nazi kapena kuti strategic pillars. Pali nsanamira zitatu. Yoyamba ndi ya umoyo wauzimu. Cholinga nchona kuti akhristu athandizike kulanda masakramenti pafupi, komanso kuti athe kuziwa chiphunzitso cha mpingo wa Katolika. Nsanamira yachiwiri chitukuko cha moyo wa thupi. Pozindikira kuti munthu ndi thupi ndi mzimu pamodzi, nkosatheka kuti mwati ngosamala thupi lokha kapena mzimu wokha, koma zonsezi zikhale pamodzi. Motero magulu osiyanasiyana amalimbikisidwa kuti aziphunzira za moyo wawo, komanso azitha kuyang'ana kutsogolo za moyo wawo. Chuma ndi chitukuko. Potegera zimene archdiocese inakhazikitsa, mutu umenewu umalaka kuti ngati parishi tikhale parishi yozima pa yokha, imene chilichonse chizitha kuzipeza kuzera ndondomeko zake, kuposa kuti mwina nthawi zonse tizidalira kupempha kunja, paja kopempha katukwanisa. Ndondomeko imeneyi ikutha chaka chino, ndipo akuluakulu a parishi ndi kuphatikizapo bambo mfumu akhalanso pansi nkuyang'ana kuti ndi ziti zimene zakwanisidwa, komanso ndi ziti zimene sinakwanisidwe, komanso kuti ngazithese bwanji zimenezi. Zipaso za St. John Baptist. Mparishi yathu muno mwatuka ansembe pafupi 6 kuphatikizako bishopu. Mwachisoni abishopu anasiya Bishop Chisendera, bambo Shawa Malemu, Chipalamwazani Malemu. Pakali panopo tindi bambo John Mangwere, bambo Geoffrey Chikapa, komanso bambo Ligomeka. Masistere kwatuka masistere pafupi 10. Tindi Sister Doris Tembo, Olivia Kasabola, Ethel Kaweruweru, Edvesta Kapwata, Mere Chimchere, Domisa Kamwaza, Mese Chisale, Mere Saizi, Suzana Piri, komanso Benedetta Mwachikaka. Agrupa amene atumikira pamudzi pano ndi abambo Pavias Jelsen amene tiaone nthawi ina yake, komanso agrupa Yotamu amene lero abwereze malonjezo awo kuti atumikira zaka 25 ali mgrupa, komanso tindi agrupa Yohane Kamwaza, komanso Anderson Kauza. Nanga ndi uthenga wanji umene nkhoso yathu mwina ikutiuza titamaliza zaka 40. Tizindikire kuti Yohane Mbatizi anakhala munthu odzichepesa, omvera, olimba mtima, komanso wachikondi. Yohane Mbatizi anavomera kuyitanidwa kwake modzichepesa, ndipo anatsogolera anthu kwa Yesu Khristu pamene anati, naka kankhosa ka Mulungu.
Yohane 1 verse 36. Ndi mawu amenewa Ambuye olemekezeka, Akhristu anzanga, tiyeni tonse tithokoze Mulungu chifukwa ngwabwino. Masalimo 107 verse 1. Amen. 5, 10, 15, Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale okondeka, tili pano monga tamva kuti tichite chaka chothokoza Mulungu chifukwa cha zaka 40 za madalitso a mpalishino ndi Akhristu onse, komanso zaka 40 za utumiki wa parishino. Ife ngati Akhristu timadziwa kuti parish ndi chida cha utumiki, ndi malo a utumiki. Akhristu ake ndi zida za utumiki mudera limenelo komanso madera ndi dziko lapansi, chifukwa ngati Akatolika ndife atumiki a dziko lonse lapansi. Ndipo parish imangotithandiza kuti ife tipulumuke komanso tigwire ntchito ndi kuphunzira bwino ndi kutumikira ena akutali. Tithokoze Mulungu chifukwa cha utumiki umenewu. Ndipo tikuthokoza Mulungu mwa unenerinso wa Yohane Mbatizi Nkhoswe ya parishino. Nchifukwa yake mwambo uno ndi wa madalitso. Tufuna kuti Yohane Mbatizi Woyera atipemphere madalitso. Komanso mukudziwa tanthauzo la Yohane, mawu oti Yohane kapena John mu Baibulo amatanthauza kuti God is gracious, kapena graces of God, madalitso a Mulungu. Ndekuti ino anthu akunsamba ndino anthu amene ndino odala, komanso tsiku ndi tsiku Mulungu amakudalitsani. Nchifukwa yake lero mwambo tofuna kuti Mulungu akupatseninso madalitso apadera nonse mwabwera pano, kuti God should graciously bless you. Mulungu akupatseni madalitso amene mukusowa nonse mwabwera pano ndi chalowe cha Mulungu. Komanso tikudziwa ngati anthu, komanso ngati Akhristu, inenso ngati mtsogoleri wanu pamodzi ndi Ambuye Tambala, tikudziwanso kuti ngakhale pachitika zabwino zambiri parishino, komanso mwina palipena pamene sinamkondweretse Mulungu. Inuyo ngati Akhristu akunsamba mukudziwa kuti pena ndi pena munalephera, mumalephera, mwina umodzi kuperewera, mwina kusalimbikira pa ntchito, kusalimbikira pa chitukuko, kubwezana mbuyo. Zonsezi zimene tamulakwira Mulungu mu zaka 40. Tiyeni tsopano tipepese kuti Mulungu atichite chisoni, tilape machimo athu. Ndikululira Mulungu wa mphamvu zonse ndi nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri poganiza, polankhula, pochita zoyipa ndi posachita zoyenera. Ndachimwa kopambana. Chifukwa chake ndikupempha Maria Virigo odala, angelo ndi oyera onse ndi nomwe abale kuti mundipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wa mphamvu zonse atichitire chisoni, afafanize machimo wathu ndi kutifisa tonse ku moyo wosatha.
Tipemphere. Mulungu Atate athu, Yohane Mbatizi adayitana anthu kuti atembenuke mtima ndi kupita kwa Khristu Ambuye athu. Patsani mpingo wanu lero chimwemwe, ndipo muwongolere anthu okhulupirira inu pa njira ya chipulumutso ndi mtendere, mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha.
Anazipangira mutu yeho, yeho, ye. Anazipangira mutu yeho, yeho, ye. Oh, wajauta. Oh, wajauta. Anazipangira mutu yeho, yeho, ye. Anazipangira mutu yeho, yeho, ye. Mukulu mukoti batu. Mukulu mukoti batu. Mukulu mukoti batu ye. Yeho, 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 ye. Yeho, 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 ye. Ninaona ulemerero wake. Ninaona ulemerero wake, ulemerero wake. Yeho, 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 ye. Yeho, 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 ye. Oh, wajauta. Oh, wajauta. Anazipangira mutu yeho, yeho, ye. Anazipangira mutu yeho, yeho, ye. Oh, wajauta. Oh, wajauta. Anazipangira mutu yeho, yeho, ye. Anazipangira mutu yeho, yeho, ye. Mukulu mukoti batu. Mukulu mukoti batu. Mukulu mukoti batu ye. Yeho, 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 ye. Yeho, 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 ye. Mau ambuku la mneneri Yesaya. Mverani inu anthu akumayiko amphepete mwa nyanja, tcherani khutu inu anthu akutali. Chauta anandiyitana ndisanabadwe, anatchula dzina langa ndidakali m'mimba mwa amayi anga. Adasandutsa pakamwa panga kuti pakhale ngati lupanga lakuthwa. Adanitchinjiriza ndi dzanja lake, adandisula ngati muvi wakuthwa, nandibisa m'mphotho mwake. Adandiwuza kuti, iwe Israeli, ndiwe mtumiki wanga. Anthu adzanditamanda chifukwa cha iwe. Koma ndidati, ndagwira ntchito yopanda phindu, ndangowononga mphamvu zanga pachabe. Komabe,
zondiyenerera zili m'manja mwa chauta, mphotho yanga ili m'manja mwa Mulungu wanga. Tsopano chauta akulankhula, iye amene anandiumba m'mimba mwa amayi anga, kuti ndikhale mtumiki wake, kuti ndibweze fuko la Yakobo kwa iye, ndipo kuti ndisonkhanitse Aisraeli pafupi ndi iye. Choncho ndimalemekezeka m'maso mwa chauta, ndipo ndimapeza mphamvu mwa Mulungu wanga. Chauta akunena kuti, n'chinthu chochepa kwambiri kuti ukhale mtumiki wanga, kuti udzutse mafuko a Yakobo ndi kubwezera kwawo Aisraeli amene adapulumuka. Ndidzasandutsa kuwala kowunikira mitundu ina ya anthu, kuti chipulumutso changa chifike kumathero a dziko lapansi. Mawu a Ambuye. Ikukutama
ntchito za atumwi. Paulo adauza Ayuda aku Antiogo kuti Mulungu adalonga Davide kuti akhale mfumu ya Israeli. Mulungu adanchitira umboni pakunena kuti ndapeza Davide mwana wa Yese, ndiye munthu wanga wapamtima, amene adzachita zonse zimene ine ndifuna. Mwa zidzukulu za Davideyo, Mulungu adautsa Yesu kuti akhale mpulumutsi wa Israeli monga adalonjeza. Iyeyu asanabwere, Yohane adalalika kwa Israeli wonse kuti alape ndi kubatizidwa. Pamene Yohane anali pafupi kutsiriza ntchito yake, iye adafunsa anthu kuti mumayesa kuti ndine yani? Ine sindine mpulumutsi wolonjezedwa uja ayi, koma wina alikudza pambuyo panga, amene ine sindili woyenera ngakhale kumvula nsapato zake. Inu abale anga, zidzukulu za Abrahamu, ndiponso ena onse mwa inu oopa Mulungu. Mthenga wa chipulumutsowu Mulungu watitumizira ife. Mawu a Ambuye. Titukuse Mulungu, titukuse Mulungu. Montenga wa bwino monga darembera roka oyera nthawi yakuti Elizabeti achire idakwana, ndipo adabala mwana wamwamuna. Anzake ndi abale atamva kuti Ambuye amuchitira chifundo chachikulu chotere, adakondwera naye pamodzi. Pa tsiku lachisanu ndi chitatu mwanayo adabadwa. Adadza naye kuti amuumbale, nafuna kumutcha dzina la bambo wake Zakariya.
Koma mayi wake adakana, adati, iyayi, koma atchedwe Yohane. Pamenepo anthuwo adamuwuza kuti, koma pakati pa abale anu palibe amene ali ndi dzina limeneli. Tsono adalankhula ndi bambo wake ndi manja, namufunsa kuti, mufuna kuti timutche dzina lanji? Zakariya adapempha cholemberapo, nalembapo kuti dzina lake ndi Yohane. Anthu onsewo adazizwa. Pomwepo Zakariya adathanso kulankhula, nayamba kutamanda Mulungu. Anzawo onse aja adagwidwa ndi mantha, ndipo mbiri ya zimenezi idawanda ku dera lonse la mapiri a ku Yudeya. Anthu onse amene ankazimva ankazilingalira m'mitima mwawo ndi kumazifunsa kuti, kodi mwana ameneyu azakhala munthu wotani? Pakuti izi nkacha kuonekeratu kuti Ambuye anali naye. Mwana uja Yohane ankakula nasanduka wankhalidwe wamphamvu. Pambuyo pake adakhala ku chipululu mpaka tsiku limene adazionetsa poyera pakati pa Aisraeli. Tenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, mwambo uno ndi wothokoza Mulungu. Tikuthokoza Mulungu chifukwa cha madalitso ambiri amene inu akhristu akuno kunsamba pamodzi ndi anthu onse ngakhale sakatolika alandira mu zaka 40 zimenezi. Mwalandira madalitso ochuluka kwa Mulungu chifukwa cha parishi ino, komanso chifukwa cha makolo athu kalero monga tamvera ma 1920 amene anayamba kusonkhana kuno, ndipo chifukwaso cha ansembe amene akhala kutumikira kuno. Tamva mbiri imeneyi kuti abambo amodzi amene ali otchuka kwambiri anali kulikuni ndi bambo Salo. Abambo Salo ine ndinatumika kulikuni, sinaone koma mbiri zawo ndinazimva, ndipo chimodzi chimene ndimamva kuti anali wamfupi ngati ine kumene wofupika komanso anali wachangu, komanso amakonda chikhalidwe chikhalidwe chichewa, samachita mantha ngati mzungu amapita kumakachita interacti ndi anthu osiyanasiyana. So ansembe osiyanasiyana awatchulanso pano ndi amene agwira ntchito yobweretsa madalitso mparishi muno, komanso atsogolera akhristu eni wake amene atumikira parishi ino, athandiza kuti madalitso amenewa abwere. Abale, kudzera mu chaka chalero tikuona kuti Mulungu ndi wachikondi, wachifundo. Nthawi zonse Mulungu amafunitsitsa kuti anthu amene Iye anawalenga azikhala pabwino, azikhala pa mtendere, azikhala odala, azipanga zonse zimene akufuna mwaufulu, komanso azipeza zosowa zawo. Ndi zimene zachitika pakati pathu kuti Mulungu watisamala, watithandiza. Kwa pa nthawi yomweyo tikuonanso kuti Mulungu amapereka madalitso ake kudzera mwa anthu kapena zinthu zina. Tikati zinthu tikambanso ma structure ngati parishi inoyi, chifukwa parishi ndi chida chimene ekleziya anachikhazikitsa kuti chikhale malo operekapo madalitso ake ochuluka ombwembweza kwa anthu amene akhale ali menero. Ndibwerezanso sikuti akatolika okha koma munthu wina aliyense, chifukwa ife akatolika tikati katolika ndi mpingo pamalo ponse
opezeka paliponse komanso otumikira wina aliyense. Ife sitimasankha kutumikira ya tikamapempheranso kaya nsembe ya misa ngati ino timapemphera dziko lonse lapansi chifukwa ndi ntchito imene Yesu anabwerera pano kupulumutsa wina aliyense. Nchifukwa mapemphero papalishi pano amene amba kuperekedwa ndi ansembe kalero ma 1920 tinene kuti likuni inatsekedwa 1903 kumene munachokera inuyo. Ansembe akhakupereka mapemphero zaka zonsezi amapemphera anthu anthawi imeneyo komanso anthu amtsogolo. Nde inuyo muli pano ndinu zipatso za mapemphero amakolo anu akalekale. You are the fruits of the prayers of our forefathers kapena foremothers kapena ansembe akalewa amakupemphererani inuyo. Nchifukwa tikuyenera kuthokoza Mulungu zona kuti Mulungu watidalitsa ngati nsamba. Pali zaulere zambiri zimene talandira komanso muona kuti zaulere zimenezi zochokera kwa Mulungu kudzera mwa atumiki, kudzera mwa parish structure ino, kudzera mu sukulu ndi zina zonse ma out session miphakatiri kuno. Komanso madalitso amenewa abwera kuchokera kwa Nkhoswe yanu Yohane Mbatizi Oyera. Oyera amene timalemekeza ife, abale athu amene anafa kale anapita ndekuti amachita zabwino pansi pano. Chifukwa amachita zabwino ndipo anafali pabwino monga Yohane anafa malitiri anatumikira. Ndi oyera chifuna kuti adatumikira bwino lero amatipempherera. Inu yonso ndinu mboni a Khristu ano kusamba parish, mboni ya mapemphero kapena madalitso ochokera kwa ndani? Ochokera kwa ndani? Ochokera kwa ndani? Iya osati kwa Mulungu. Ino ochokera kwa Mulungu kudzera kwa ndani? Yohane. Yohane Mbatizi amakupempherani niyo tsiku ndi tsiku pano. Chifukwa ndi Nkhoswe ya parish yanu. Ife ngati Khristu akati timakhulupirira kuti oyera amenewa amatipempherera. Tikamatchula mayina awo monga tikatenga mayina awo, tikamatchula munthu kuti iwe Yohane, iwe Augustino, iwe Patrick, ndiye kuti pomutchula dzina paja ukupemphanso uneneri wa oyera aja. Chifukwa timalimbikitsa mayina a Chikhristu. Chifukwa timachiranso discourage, sitilimbikitsa mayina ena ndi ena. Inde ndife anthu chikhalidwe tinacho kuti iwe mwana wanga njira yakumanda. Chabwino inde mukhoza kupasa njira yakumanda. Koma ukati njira yakumanda ndiye kuti tu basi mwangonena bwera mutakapeka dzina la gogo wanu kapena. Kuti chabwino kaya andani koma ngoti mwana basi kumpasa dzina njira yachepa. Tsino njira yachepa mapemphero achokera kuti kodi? Mwaona nde inuyo Yohane St. John's amakupempherani, the Baptist amakupempherani. Ali kumwamba ndipo taonani dzina lake linakale kuti dzina lake ndi la madalitso sichonje. Yohane ndiye kuti Mulungu amapereka chani kodi? Madalitso. Ndiye kuti inuyo basi ukangokhala mpalishino ino amene mwasamuka pala anthu ena amene ndikudziwani munali kulikuni, munali ku 18, munali kuti munabwera kuno. Munachita chisankho chabwino pobwera kunoko. Chifukwa amene munangolowa palishino basi amakhanga ndi madalitso automatic. Kungolowa musamba palishi basi iwo mangokhala odalitsika, you are blessed, you receive graces. Nde inu nsamba ndinodala, palisha ndinodala. Chifukwa cha Nkhoswe yanu Yohane. Nde kuti basi kungolowa palishino ndinodala. Amene sapempheraso ndodalaso Mulungu amakuchitani chisoni. Ngakhale simpemphera koma Mulungu amakudalitsa mbere amakukondani. Ndikutsindika kuna kuti tikuthokoza mwifuna kuti talandira zaulere zambiri ngati nsamba. Ndipo Mulungu adzitipatsa zaulere ndipo makamaka mtsogolo muno muli zaulere zambiri zimene Mulungu akubweretsa chifukwa Mulungu akutisungabe. Chikondi chake nchopanda chani kodi? Malire. Ndipo chikondi chake sichikondera, amakonda tonse. Ndipo inu yadzikondani makamaka ana anu amene muli nawo pano. Ana anu amenewa Mulungu awasamala mpaka mtsogolo muno. Nchifukwa chake mwambo uno abale munachita bwino kukonza kuti tipange chaka chime cha 40 years kuthokoza Mulungu. Chifukwa mwalandira zambiri muthokoze pamaso pa Ambuye. Nchifukwa mwambo unowu inde ndi othokoza koma tikudziwa bwinonso malembo ira manena komanso maphunzitso kuna kuti munthu amene amathokoza ndiye kuti amenenso amatani kodi?
amapempha eti ndipo mulungu akaona munthu wothokoza amene amayamika kumapereka mphatso kwa anzake mothokoza, mulungu amene amamudalitsa koposa. Nde inuyonso mulungu pamwambo unowu mmene mwabwera pano, mulungu akudalitsani, akukudalitsani kale chifukwa kuti muli pamwambo umene waukulu wothokoza mulungu. Tikupemphera mulungu akudalitsani chifukwa Yesu Khristu ndi amene ali nafe pano, amene akutitsogolera mwambo uno kudzera mwa atumiki athu komanso kudzera mwa nonsenu mwabwera pano. Nchifukwa abale tikuyenda kuthokoza pa zonsezi. Nchifukwa inuyo ngati msamba St. John's mupitirize kukhala ndi moyo othokoza mulungu nthawi zonse chifukwa cha kholo lanu. Tikulidziwa kholo la Yohane Mbatizi ndi ndani kapena ndi andani chifukwa makolo alipo awiri eti ndi ndani kholo la Yohane Mbatizi? Zakariya ndi ndani? Ndi Elizabeth. Ndiye uthenga tawerenga pano atabadwa Yohane uja, tikudziwa mawu amene analankhula Zakariya. Mukakumbukira? Simukakumbukira? Ndiye ndikukumbutsani pano. Ndimafuna kuti inuyo ngati nsamba mupitirize kukhala othokoza mulungu tsiku ndi tsiku kudzera mapemphero anu komanso musembe ya misa. Paja muza kuti ife timapanga sembe ya misa pano tsiku ndi tsiku, sicho njokoni? Ndiye mudzibwera ndithu kusembe ya misa, osangothamangira ku ntchito kapena kupita ku sukulu. Ana inu sukulu yanunso ili pafupi to pano St. John, simabwera apa ambiri mwa inu eti ndiye mudzibwera kaye ku misa, samaletsayi kuti ubwere mamawa upemphere kena mwapita ku sukulu. Osati ayi njala inde chabwino njala ipa komabe ukhoza kutenga zakudya atu makolo sematikonda makolo eti mukhoza kumpatsa mwana wanu zakudya mu kontena basi phala ilo kadyera komweko kamange kaye misa. Nsembe ya misa ija ndikuthokoza nchifukwa timati nsembe ya Ukaristiya. Ukaristiya ndi mawu a Chigiriki amene amatanthauza chani? Kuthokoza. Nchifukwa ife timapereka nsembe ya misa tsiku ndi tsiku kuti tikuthokoza mulungu mwalo mwa onse mpalishi muno, onse dziko lapansi. Chifukwa timapereka nsembe ya misa ngati Ekleziya kulikonse kuthokoza mulungu. Ndiye inuyonso ngati nsamba muzithokoza mulungu, koma ndikufuna ndikuwuzeni zimene bambo wanu Zakariya anapanga. Nayenso adabadwa mwana. Tikawerenga uthenga wa Yohane tawerenga lerowu makamaka wa Luka mutu 1 ndime 68 mpaka na 79 pali nyimbo imene Zakariya adayimba mawu ananena othokoza mulungu. Ndingowerenga mavesi ochepa, ndimafuna kuti mawu amene wawa akuthandizeni kuti inuyo tsiku ndi tsikunso mukhale othokoza mulungu chifukwa cha zabwino zimene Mulungu akuchitirani mpalishi muno. Zakariya anati atabadwa Yohane, atamandike Ambuye Mulungu wa Israeli chifukwa adadzayendera anthu awo ndi kudzawawombola. Adawutsa wina wa fuko la mtumiki wake Davide kuti akhale mpulumutsi wathu wamphamvu. Izi ndi zomwe iye ananeneratu kale kudzera mwa aneneri ake woyera mtima. Adalonjeza kuti adzatipulumutsa kwa adani athu ndi kwa anthu onse odana nafe. Ndilekeze pomwepa, koma ndi nyimbo imene yayitali mpaka na pa 49 mavesi 11. Ndimafuna kuti inuyo mupitilize ndithu kumathokoza mulungu monga mwachita lero tsiku ndi tsiku, chifukwa parishi ndikubwerezanso ndi malo amene mpingo umakhazikitsa kuti anthu andolemo madalitso komanso kuti anthu atumikirane ndi kutumikira ena. Ndiye muzithokoza mulungu chifukwa cha parishi yanu. Pamene tikuthokoza mulungu tidziwenso kuti tikuyenera kusinkhasinkha mozama za udindo wathu, za utumiki wathu, chifukwa parishi ndi utumiki, ndi chida chotumikira anthu mdera limenero. Komanso popeza kuti ndinu nthambi ya archdiocese kapena nthambi ya diocese, ndinunso nthambi ya mpingo wonse pa dziko lapansi. A parish is a part of the universal church. Inuyo ndinu nthambi, ndinu gawo la mpingo wonse Eklezia Katolika pa dziko lonse lachani kodi lapansi. Nde utumiki wanu umene ndikulimbikitsani ngati mfundo wachiwiri
ndi oti mutumikirane mpalishi muno modzipereka kuthandizana wina ndi nzake kuti nonse muno mukandi chipulumutso mukafike kumwamba. Ndipo utumiki wanu ngati nsamba usangokhala wa akatolika okha kapena amene kuchali chikuno iyayi. Ndibwerezanso kuti inu ndinu akatolika mpingo wapachani ndi kuti utumiki wanu si wa anthu nokha akatolika koma ena onse mwathandize kuwakonda, mwathandize kuwatumikira, kuwathandiza, kuwapempherera ndi kuwathandiza zosowa zawo kuti nawonso ali pansi panaone Mulungu komanso akakafa kafike pabwino. Mudzitumikira ena onse dera lino, kutumikira ena onse mopanda tsankho. Nchifukwa chitsanzo ndi skulu yanu imene muli nayo kuno St. John's Primary komanso secondary. St. John's Secondary ndi private ndithu. Komanso likadakhala ndi ufulu wa diocese kuti abasi obwera kuno akhale anakunsamba okha. Zikanakhala zabwino komabe ife sitimatero ayi timalola ndani kodi wina aliyense kakhala mipingo ina amaphunzitsidwa chifukwa ndi utumiki wathu otumikira wina aliyense kuti alandire chifundo cha Mulungu komanso akalowe kumwamba. Chifukwa primary yanu kuja imabwera na ambirimbiri. Ndikukutsindika kuna kuti mawalero ndi chaka cha lero chikuthandizeni kuti tisingesinge limodzi za utumiki wa parish yanu. Mwagwira ntchito yayikulu, makona gwira ntchito yayikulu koma lero tsopano tione kutsogolo. Nchifukwa chake parish yanu ndi chida chotumikira ndipo inuyo ndi atumiki ake a parishiyo. Chifukwa parishi ndi structure imene imatha kuoneka osaoneka. Imaoneka kudzera mwa chalichi komanso mwa inuyo. Koma parishi yansamba kuti iyende ikudalira ndani kodi? Ikudalira inuyo. Mumadzipereka kale kwa mupitilize tsopano. Nchifukwa mawu yambaja mwamva zimene Yesaya wanena kuti inuyo nonse muli muno Mulungu asanakulengeni adakupatulani kuti muzakhale mparishi yachani kodi ya munsamba muno kuti mulandire zaulere komanso mugawe zaulere kwa ena mutumikire ena. Mawu yambaja akuthandizeni kumvetsa kuti Mulungu inuyo akhristu muli muno kuyambira inu ana. Nchifukwa timalembetsa utumiki wana ndipo ndikudziwa kusamba kuno utumiki wana ndi wamphamvu. Kuli ana otumikira kuno amphamvu komanso achinyamata amphamvu. Mutumikire chifukwa Mulungu anakupatulani, anakusankhani komanso akuti Mulungu anakusulani ndi kukusungani pabwino kuti mukhale zida. Ndipo mawu amene akuthandizanso kunena kuti lero lino inuyo makamaka achinyamata ndi ana Mulungu akukusulani, akukonzekerani kuti mukadzakula mudzatumikirenso maudindo ena kutsogolo kuno kutumikira nsamba ino komanso dziko lonse lachani kodi lapansi. Nchifukwa chake timalimbikitsa utumiki wana ndi achinyamata kukuphunzitsani kudzera kuno kumpingo makamaka makhalidwe osati sukulu yokhayi. Chifukwa mukudziwa bwino kuti moyo wa makono uli ndi mavuto ake. Makolo ambiri komanso dziko lapansi likumalimbikira mwina maphunziro ankalasi anzeru zokha kwa maphunziro achikhalidwe, maphunziro auzimu pena dziko lapansi limayika pachani kodi pambali. Nchifukwa mwina amene muli ndalama mana kuti ayi mwana wanga apite private yakuti apite sukulu yakuti koma sukuluzo inde mwana aphunzira koma ngati zilibe chikhalidwe kodi mwana amene akatumikira dziko bwino? Akatumikira bwino dziko? Ayi, chifukwa akusowa ma values, akusowa chikhalidwe. Nde mawu yambaja kuna kuti Mulungu amatisula abale ngati mivi yabwino kuti kagwire ntchito mwadongosolo mwachikondi motumikira ena. Ndiye ino ana athu akuno kusamba achinyamata mudze kuti parish ino ikufuna ikupitize kuthandizani kudzera mu achidiocese kuti ndithu musulidwe bwino kumbali zonse zathupi komanso zachani kodi zauzimu. Nchifukwa utumiki umenewu tikukukonzekerani magawo onse osiyanasiyana. Inde pali magawo ena koma mwamva chisoni makamaka sukulu yanu ya primary ya St. John's. Kaya mmafikako makolo mmayidziwa sukulu yana anuyo mmayidziwa? Simufikako koma ine ndambuye tambala amene ndimakondopitako chifukwa sukulu yanu imatimvetsa chisoni. Kapena ndiomvetsa chisoni si choncho? Ndi ambiri mwakhala mukubwera kumauza ambuye ifeyo
tufuna private yabwino kuchifukwa kulibe sukulu yabwino, kuli sukulu kukagwa uku, kapena ku area 10 kuli sukulu ya masisere, kunonso mutimangire private, kapena isamba St. John Mungu private, ana athu akuvutika sakuphunzira bwino, madandaulo amene timamva. Komanso tikabwera timakaona kuti koma St. John's nde yathadi. Makolo amene muzipita kukaona ku sukulu ya ana anuwo. Makoma anang'ambika tsiku lina adzagwa matoilet iso ndochepa kumene kusichoncho. Nde ndikamba izi kuti inuyo ngati makolo mukhalenso ndi luntha lakulimbikitsana maphunziro, komanso maphunziro abwino, quality education ya ana athu. Inde maprimary tinawo ambiri, koma imodzi yasambayi ndi yathu imene ilipo ya St. John's imene ili ndi mavuto ake. Inde ife ngati ampingo timakhala ndi maubale ndi boma kuti tithandizane, koma tiye nokhala pansi tiunike bwino chifukwa kuyambira nthawi imene tinandira independence mpaka pano, inde boma likuthandiza likuchita zambiri, komabe pali mgwirizano umene napanga mwina pena sikuyenda bwino, ifuna kuti kukonza sukuluko sikuyenda bwino. Inde mgwirizano mwina umapereka mphamvu kuti ife mpingo tichite, komabe ngati mpingo pera malisosi ndiovuta sichonje. Sitingakwanise chifuna kuti tikapeza ndalama zomanga sukulu timafuna kumanga sukulu kumidzi kwina kumene kudziwa kuti kulibe chani kodi. Sitingatenge 100 million ukakonza sukulu ya St. John's ayi, chifukwa kuli kwina monga sukulu mukumanga zija kunoko kuli ma needed places amene kusowa masukulu. Ndikutsindikaiza abale ngati makolo kuti mukheso ndi udindo oyang'ana bwino sukulu yanu, komanso kulimbikitsana. Ndikamba sifuna kuti ana kumeneko ndikamayendera aye namaoneka omvetsa kisoni kuti ana walibe tsogolo chifukwa sukulu iyo ndiyo odzaza kwambiri. Ana opita 5000 makalasi ochepa angaphunzire bwino? Ayi, nde ife timamva kisoni, ambetamba timamva kisoni ndi education coordinator amayimiti chifukwa kuti sukulu ya anayo ndiyo odzaza kwambiri, komanso kulibe moyo wabwino chifukwa zipangizo ndi zochepa. Koma tipizokambira ndi aboma kuti tipanga bwanji. Koma pempha amene alipo a private school tikanalingalirabe ndi ansembe anu. Koma chimene ndikutsindika pano kuna kuti ino ana muli pano mumvetse kuti kudzera parish ino tikukukonzekerani kukusulani ngati mumvi wabwino kuti mukatumikire dziko la chani kodi lapansi. Choncho musataye mtima kuti kaya mwina zina sizikuyenda bwino, koma mukhale ndi chiyembekezo zabwino mtsogolo. Fundo yachiwiri ndikutsindika pano ndikuti inu ngati parish ndinu atumiki, mukhale ndi utumiki otumikira ena, mutumikirane parish ino komanso mutumikire ena. Nchifukwa magawo amenewo otumikira ndi bwinonso kuti chaka cha lero chitipatse mpata osinkhasinkha kuti kodi tilimbikitse bwanji utumiki wa parish ino, moyo wathu wa Chikhristu tipititse patsogolo bwanji. Mawu muthenga wabwino aja akubadwa kwa Yohane atipatse chikhulupiriro kuti ngakhale mwina pakhoza kukhala mavuto kapena tikuona sitikuona bwino kutsogolo, koma mukhale ndi chiyembekezo cha zabwino chifukwa Mulungu amapereka madalitso. Mulungu amakukondani, amakudalitsani. Ndizotheka kuti mupitize kutumikira mwamphamvu. Taonani Yohane anabadwa pa nthawi imene makolo awo anayotaya mtima, amaona ngati sadzakhala ndi chani kodi mwana. Koma ifuna amalimbikira kupemphera, amalimbikira kutumikira kutchali chikuja, amadzipereka kumakhala chifundo kwa anzawo, kumapereka molo wa manja. Taonani nthawi idakwana Mulungu anadalitsa ndi mphatso yachani kodi ya mwana, ndipo mwanayo ndamanakhala mtumiki okonzekera ena. Uthenga wabwino wa abale ngati St. John's kupatseni mpata osinkhasinkha kwambiri kuona utumiki wanu. Mwachita bwino kuti mulende strategic plan komanso ikutha chaka chino muyipange review bwinobwino, muyionenso pamene ikutha chaka chino ndi chaka chamawa kuti muyambenso zina, kwa musayiwale kuti paja kuli synod. Ende mukamapanga planiyo ndi bwino kuti mulumizire ndi ife ku diocese chifukwa ma plan ambiri chaka chamawa asintha chifukwa cha synod imene tikupanga ija nsonkhano tikupanga uja. Zimene tigwirizane mu synod ni zimene zikuunikireni popanga ndondomeko yanu yakayendetsedwa kwa pama parish kapena miphakati, koma yamba mponi kuunikira mavuto amene alipo ndi kulephera kwanu kuti mutumikire. Chimene ndikutsindika nkuti inu ngati nsamba mukhala atumiki, mutumikirane pakati panu mwachikondi. Nchifakenso pamenepo muunikire zimene zimabweretsani mbuyo. Inuyo ngati ana athu ansamba mukudziwa kuti pa nthawi zina pamakhala kugwedera sichonje.
pamakhala mavuto ena pakati pathu poti ndife anthu kokana atsogoleri kokana kaya ansembe ndi ansembe mwina basi tilankhule izi ndi izi tizikonze zimezi kuti kodi tikhale bwanji anthu osakokana maudindo akasankhidwa tendetse bwinobwino kukhalanso accountable kaya ndi chuma choperekedwa tizibwera poyera ndi kuzika zinthu kuti akhristu atani kodi aone zonse tikumvana ansamba eti tikufuna kuti mukhale ino chitsanzo kumapalishi ena onse ndikufuna kuti mukudziwa inuyo ngati St. John's kuti ndinu palishi imodzi yayikulu kumwera kwa archdiocese eti komanso ndinu palishi yayikulu imene imalandira anthu mu sita ya Lilongwe mwina simaona zimenezi ndinu palishi yodala imene imayenera kumadalitsa anthu olowa ndi kutuluka mu tawuni yachani kodi ndi mmapempherera anthu akamayenda magalimoto musimapempherera inuyo amangodzipemphera nokha mbiri mwa inutu umangoti ambuye ineyo mwana wanga ayo ine ambuye ndadwa hayi utumiki wanu ndi otumikirana komanso otumikira ena nde inuyo muli ngati nkhope ya tawuni yachani kodi sita ya Lilongwe inde mwina tawuni ikukula kuyambira kuna Nathenje de palishi yayikulu koma ndofuna kuti muzindikire kuti muli ndi udindo waukulu kwambiri ngati nsamba nchifakenso ngati sita ya Lilongwe zina sizikuyenda bwino munomo ndi inuyo amene muli ndi vuto amene mukubweretsa zoyipa mu sita ya Lilongwe ndi inuyo a St. John's nde kuti simupemphera modani kodi mokwanira tawuni ya Lilongwe amene imalandira anthu chigawo chakunoko ndi inuyo ndi utumiki umenewo mukamapemphera ku nyumba kwanu muzipempherera onse amene akulowa ndi kutani kodi ndi kutuluka chifaino ndi chipata cha mzinda wa Lilongwe palishiyani ndiye abale ndikutsindikabe nkhani ya utumiki kuti mukhale pansi munikene bwinobwino ndikuona udindo wanu nchifake pomaliza ndikusirani zinthu zinayi zofuna kwambiri zoti zikuthandizeni pa utumiki wanu choyamba ndachikamba kale ndikupemphera makomo mu mabanja muchonde makolo muli pano mudzipemphera kwambiri ine ngati mtumiki wanu ndikudziwa mabanja ena masiku ano simukutani nyumba mukodi simukupemphera timadziwa chifukwa timakuyenderani ndipo ine ndikabwera ku nyumba ndimodokeza ndi ana ndimafunsa kuti kodi mapemphera nthawi yanji kuno sitipemphera timangogona koma adadi amakondopemphera ali pa television umapemphera one television pemphero limene liyenda ana maulula atu kamakeza nawo ndi ndifuna kuti msamba parish pamodzi ndi abambo mfumu ndi parish team a catechist inuyo mulimbikire kupemphera chifukwa gogo wanu Zakariya ndi Elizabeth analokonda kutani kodi kupemphera kwambiri komanso nkhoso yanu Yohane ndale patsogolo kwambiri chifukwa amapita kuthengo kukasala amasala kwambiri Zakariya amasala kwambiri Yohane Batizi kukhala ku chipululu chifukwa cha kupemphera kukonzekera kubera kwa ndani kodi kwa mpulumutsi inunso chonde mudzipemphera kwambiri makamaka mukhaledi okonza njira ya zaulere kwa anthu ena njira ya zaulere mu diocese njira ya zaulere mu dziko lonse lapansi nkhoso yanu inakonzekera madalitso inapereka chiyembekezo inunso mupatsane chiyembekezo mpalishi muno komanso peke chiyembekezo ku archdiocese samadandaule za inuyo ayi idzona kuti kuli nsamba mwana wathu okondeka amene amachita zonse bwinobwino ngakhalenso mwina matageti timakupatsani ndalama pacha eti tikaona kuti tinakupatsani tageti kaya ndi 20 million ndikuona kuti kumati ku diocese kwavuta ndalama zavuta tizitha kuimbirani foni kuti nsamba kunotu zavuta salale masiku mwezi uno salandira ntchito mutipase ndalama muzitha kuti kodi yankhanitu ndisi yatumisa ikatizimu yakha chabwino koma ndifunira kuti inuyo mukhale odalirika mukhale okonza njira ya madalitso aena madalitso anu komanso aena mwachidalitso komanso dziko lonse lapansi kachiwiri msamba St. John's mulimbikire kwambiri maphunzitso a mpingo palishimo ambo ya episkopi ananditsimikizira kuti ndikutsimikizani zimene ndilimbitseni chifukwa ndi plan ya diocese yonse kulimbikitsa maphunzitso a mpingo pakati pathu chifukwa panopa zinthu zikusintha komanso pali mauthenga ambiri amene akumabwera komanso meti ukhalira makomomwe eti ndikamayenda ndimaona kuno
ukamayenda kumusiku kaya uko wakawaka kumusi mapita uko ena tili mafupi mmashabini phokoso usiku wonse ana athuso angonena makanema mmenemo malediyo gudu maphokoso amene aja amapangitsa kuti nthawi zina uyiwale maphunziro achani kodi kumiphakati kwathu abambo mfumu muli pano mulimbikire moyo wa Yohane Mbatizi okonzekera mitima yathu kuti ilandire Yesu pa maphunziro ampingo tiziphunzitsana miphakatimu kaya mabungwemu maphunziro ampingo komanso kukhala otsekuka mtima ndi kumvetsera. Chachitatu mutumikirane pakugwira ntchito modzipereka ndi mwaumodzi izitakamba kale kukhala amodzi ngati nsamba mukhale ogwirizana omvetsetsana okhululukirana komanso otumikira ngakhale mapalishena kunja nanga zaka 40 years ndi masewera ngale ndiye mudayisezi munotu pali mapalishena ali mchaka chingati kodi chaka chimodzi napita kwa Kalembe kwa Sunguko zaka 11 chabe amakondo zaka 11 inu mukwale zaka 40 muli ndi chalichi muli ndi sukulu pamene anzanu mapalishaso pano alibe chalichi alibe nyumba ya nsembe alibe galimoto inu pano muli ndi galimoto muli ndi basi mugwire ntchito mukathandizenso mapalishena amene ayamba kumene tumvana kodere kumene ndiye utumiki oyang'ana kutali musayang'ane mkati ayi muyang'ane kutali kuthandiza anzanu mugwire ntchito modzipereka chifukwa ndino odalitsika ndino ana Yohane Mbatizi. Pomalizira mupitirize kukhala opatsa opereka kwa ena makamaka pakati pano kuthandiza makamaka ovutika mudziona pakati pano amene akusowa amene akuvutika athandizeni ndipo bambo Silivio ndi ansembe akhagwira ntchito kuno kwambiri kuthandiza anthu otani kodi bambo Silivio anamwalira mzimu wonse muchani kodi tine kuti ovutika onse aja basi adzivutikabe inuyo ngati parish unikiranani muone kuti kodi mparishi mwathu muno inde to 7 ndi mavuto koma timadziona kuti pali ena amene amavutika kuposa ndani kodi muone zosowa za ena. Mulungu adalitse St. John's komanso akupatseni tsopano utumiki wamphamvu pamene mukonzekera zaka 50 chifapatsala zaka 10 sichonjo musingezinge bwino muvale mphamvu zina kuti mutumikire mukamatumikira choncho Mulungu azikudalitsani adalitsanso dziko la Malawi ndi dziko lapansi. Amen. Pa nthawi ino tiwayitana agulupu athu amene akukondwerera kuti akwanitsa zaka 25 akutumikira Mulungu abwera kutsogolo kuno azalonjezenso kachiwiri malonjezo awo. Inu akatikisiti athu amene mwagwira ntchito zaka 25 tikuthokozanani Mulungu. Kodi mukulonjeza kupitiriza kutsata moyo wanu wa Chikhristu ndi kumenya nkhondo ndi chikunja ndi zoyipa zonse ndi kukhalira anzanu ndinu pamodzi ndi banja lanu chitsanzo chokoma ndi mboni yoona Yesu Khristu? Inde tikulonjeza. Kodi mukulonjeza kupitiriza kugwira ntchito yanu ya kulalikira ena za Chikhristu kuphunzitsa akhristu mopanda kuchita mantha ndi kutsata malamulo ndi malangizo aolamula a Ambuye? Inde tikulonjeza. Kodi mukulonjeza kupitiriza kuyang'anira ndi kusamala zonse za Chikhristu m'malo mmene mutumidwa kuti choncho mukhale atsogoleri anzanu powatumikira modzichepetsa monga momwe anachita Yesu Khristu mpulumutsi wathu? Inde tikulonjeza. Mutalengeza zonsezi ndikupitiriza kutumani m'dzina la Ambuye Akepiskopi kuti mukhale mphunzitsi ndi m'busa la khamu la Mulungu m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndiye tsopano tidalitsa Baibulo komanso mtanda umene zili zida komanso thandizo la zogwira ntchito yawo ngati akatikisiti. Mtetezi wathu ndinu Ambuye. Ambuye akhale nanu. Ambuye Yesu Khristu tikupemphani kuti mudalitse mitandayi
komanso malemba oyerawa. Munatipulumutsa ndi kupambana demoni amene ananyenga makolo athu oyamba aja natilekanitsa ndinu Mulungu Tate athu. Mudalitsenso malemba oyerawa amene atikhwimitse ndi kutibweretsera chipulumutso ndi kutipulumutsa pamene adani otivuta atizinga. Ndipo ndikuzidalitsa zinthuzi kuti ziyeretsedwe, ndipo amene adzapemphera ndi kulemekeza Ambuye opachikidwa pa mtanda alandire chithandizo cholimbitsa moyo wawo wauzimu ndi wathupi. Ndi Yesu Khristu Ambuye athu. Mapemphero a Khristu. Kupempherera atsogoleri a mpingo. Tikupempherera apapa athu Francisco, aepiskopi, ansembe ndi atumiki ena onse a mpingo kuti atitsogolere bwino kumoyo wosatha, komanso agrupa a Yotamu. Ambuye tikukupemphani kuti mupitirize kuwadalitsa kuti athe kutumikirani mwatoto moyo. Tikukupemphani. Kupempherera atsogoleri a dziko. Ambuye apatseni nzeru zowathandiza kuchita ziganizo zokukondweretsani. Azipempha uphungu wanu nthawi zonse ndi kupempha kuti muziwawunikira pamene akutsogolera ena. Adzazidwe ndi chikondi ndi chaulere chanu ndi kuwagalira ena. Tikupemphani. Kupempherera umodzi ndi mtendere. Mverani mapemphero a anthu anu, inu Atate achikondi, pamene tikuzisamalira komanso kusamalirana. Tikupempha kuti mzimu wanu ukhale nafe. Mukometse kaganizidwe kathu ndi nzeru zanu kuti tizichita zonse moyenera ndi mopindulitsa aliyense. Ambuye Yesu, pamene tikukondwera zaka 40 za parishi yathu, tikupemphani kuti mutichotsere china chilichonse chotisautsa m'miyoyo yathu. Muongolere njira zathu kuti tibweretse mtendere pakati pa anthu. Tikupemphani. Kupempherera achinyamata komanso mautumiki. Tikupempherera achinyamata onse amene ali pano komanso achinyamata ena onse. Tikukupemphani Atate kuti muwateteze kuzoopsa zimene mdani uja angawakonzere. Avale zida za Mulungu ndipo akhale okonzeka kuyima molimba m'chikhulupiriro chawo mnyengo zonse. Atate, tikupempha muwapatse achinyamata nzeru pamene akuchita zisankho zikuluzikulu m'moyo wawo. Muwathandize kufunafuna chifuniro chanu pa zonse zimene achita. Tikupemphanso kuti muwalimbikitse kuvomera kuyitana kwanu ku ntchito ya mu mpingo wanu, malinga ndi chifuniro chanu. Tikupemphani. Kuzipempherera ifeni. Atate aulemu onse, tikukuthokozani podalitsa mpingo wanu chifukwa chakuti ndife amodzi ndi Khristu. Tikukuthokozani potiyesa oyenera kufika pamaso panu ndi kukupembedzani zaka zonsezi ngakhale musadalenge dziko lapansi. Yohane M'batizi Woyera atipempherere kuti tilandire chipulumutso kudzera mwa mwana wanu Yesu Khristu, kuti tikhale ndi moyo umene ankaphunzitsa, ndipo atipempherere kuti titsogolere anthu ena kwa Yesu Khristu pa ulendo uno wa pa dziko lapansi. Tikupemphani.
tatula mapemphero athu ambuye m'manja mwanu kudzera mu uneneri wa Yohane M'batizi mwa Yesu Khristu ambuye athu.
Timapeleko Utipika uyende bwino umusitori analibe chuma tulinditselo na wachompingo tawela kutapeleka emotokoza tawela kutapeleka emotokoza wandipata mooyo tikutokoza wandipata mooja tikutokoza wandipata chuma tikutokoza tawela kutapeleka emotokoza tawela kutapeleka emotokoza unokulitsa zitu zao kuti apese chuma chawo ndibona ndiyo ndisafira unokulitsa munda wawo ndabwela kudzapeleka emotokoza ndabwela kudzapeleka emotokoza wandipata mooyo ndikutokoza wandipata mooja ndikutokoza wandipata chuma ndikutokoza ndabwela kudzapeleka emotokoza ndabwela kudzapeleka emotokoza Tikununacho anapeleka tilipochita anabisa Petro anati iwanania ninazoona kachuma changu ndabwela kudzapeleka emotokoza ndabwela kudzapeleka emotokoza wandipata mooyo ndikutokoza wandipata mooja ndikutokoza wandipata chuma ndikutokoza ndabwela kudzapeleka emotokoza ndabwela kudzapeleka emotokoza sizomuyoyo chuma sizomuyoyo situ aliyesali nayo pato yopeleka pakuwa na sembe aliyesali nayo pato pato ya ikulu ndimo aliyesali nayo pato yopeleka pakuwa na sembe aliyesali nayo pato pato ya ikulu ndimo chuma ya tuji chimapele kuti ulipingawu uyende kwinapa masikani analipetu taye tena na acha mpingo sizomuyoyo chuma sizomuyoyo situ aliyesali nayo pato yapeleka pakuwa na sembe aliyesali nayo pato
sijomuyoyo, chuma, sijomuyoyo, sijomuyoyo, situ, aliyesali nayo mpatso, yopeleka pakowa na sembe, aliyesali nayo mpatso, mpatso ya ikulu ndimoyo, aliyesali nayo mpatso, yopeleka pakowa na sembe, aliyesali nayo mpatso, mpatso ya ikulu ndimoyo. Sijomuyoyo, sijomuyoyo, chuma, sijomuyoyo, sijomuyoyo, setu, aliyesali nayo mpatso, yopeleka pakowa na sembe, aliyesali nayo mpatso, mpatso ya ikulu ndimoyo, aliyesali nayo mpatso, yopeleka pakowa na sembe, aliyesali nayo mpatso, mpatso ya ikulu ndimoyo. pempherani tsopano kuti nsembe yanga ndi yanu ivomezedwe Mulungu Atate wamphamvu zonse. Atate, landirani mphatso zomwe tadzatula paguwa lanu pamene tikukondwerera chaka cha Yohane M'batizi. Iye analosera zakubwera kwa mpulumutsi wathu, ndipo atabwera mpulumutsiyo anamsonyeza kwa anthu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Titokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi nkofunika ndikuyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tithokozeni Atate oyera onse ndi wamuyaya. Tikutamanda ukulu wanu Atate pakulemekeza lero Yohane M'batizi wodala amene adakonzera mwana wanu njira yake pansi pano. Mwa anthu onse obadwa mwa akazi mudampatula ndi kumpatsa ulemu wapadera. Kubadwa kwake kunabweretsa chisangalalo chachikulu, ngakhale asanabadwe n'komwe adatukula mimba mamayi wake ndi chimwemwe
poona kuti chipulumutso cha anthu chafika. Iye yekha mwa profeti onse ndamene asonyeza kankhosa ka chipulumutso. Pofuna kuyeretsa madzi adabatiza mwini wake wa ubatizo, ndipo adali ndi mwayi wapadera womuchita umboni wopambana pokhetsa magazi ake. Choncho limodzi ndi amphamvu akumwamba tikulalika ukulu wanu pansi pano ndi mosalekeza poyimba kuti Oyela, oyela, Mbuye Mulungu. Oyela, oyela, Mbuye Mulungu. Oyela, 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 oyela. Oyela, oyela, Mbuye Mulungu. Oyela, oyela, Mbuye Mulungu. Oyela, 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 oyela. Mbuye Mulungu, wamakula ngondo kumwamba, usana kumwambako. Umama ndi basi, atata ndi ulemu wanu, usana kumwambako. Udala iye amene alikuza dzina la Ambuye, usana kumwambako. Oyela, oyela, Mbuye Mulungu. Oyela, oyela, Mbuye Mulungu. Oyela, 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 oyela. tinoyera Ambuye nkwena tikuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ntchito za Mzimu Woyera mapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu Woyera yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izi zomwe tatola pamaso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu amene atilamula tikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene ukaperekedwa anatenga bredi adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema napereka ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya anatenga chikho adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi achimwano chatsopano ndi chosatha amadzatsidwa chifukwa ndi anthu ambiri kuti afanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Thank you.
choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu kwake kwa ulemu ndikukwera kwe kumwamba, pomwe tikuyembekeza kubwera kwe kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino yamoyo ndi yoyera kuti tithokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe pesera ya mbumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake munayivomera kuti yanetse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi mzimu wake woyera, ndipo tikhale thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokutumikirani nthawi zonse, kuti tilandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virigo Mariya wodaladala amayi a Mulungu, ndi Yosefe wodala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu ndi odala, ndiponso amalitiri anu olemekezeka, ndi oyera anu ena onse amene amawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikukupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotengenitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba ino payendeko pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco Papa wathu, ndi George Tambala Archiepiscopo wathu, Vincent Mwakhwawa mthandizi wake, ndi aepiskopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino pomwe afuna lifike pamaso pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene ali kuchoka mmoyo uno, mwachifundo chanu mwalandire mufumu wanu. Kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kulandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha, mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mmapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa Iye, pamodzi naye mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Amen. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira kutsata maphunzitso a Mulungu, tikupemphera mosaopa kuti Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu, musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwachifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu tetezedwe ku machimo ndi zopsa zonse, paudira mwachiyembekezo kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu munawuza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere ndinonga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndomwe kufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nthawi zonse. Mo
naka kankhosa ka mulungu nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi ngodala amene akuphandula kankhosa.
tikupembedzane mulungu wanga sindikuonani mukalisiya kutiwitsa eno ndikulepela kuti mundikonda nditundadziwa yesu maso anga sakuonani ndipo manja anga sakukudzani umandikumbuka mauwano aja ili thupi langa nditundifela yesu kristu topelano ndilo chakudya chopatsa moyo yesu kristu makazi ano ndiwo chakumwa chopatsa moyo tiyeni tonse tikalandire yesu kristu topelano ndilo chakudya chopatsa moyo yesu kristu makazi ano ndiwo chakumwa chopatsa moyo tiyeni tonse tikalandire Yesu mwanake yekawa mulungu atate simu wanga zaulandireni simu wanga zakasiza mambo adasireka zose simu wanga zaulandireni simu wanga simu wanga ukuti usangalale simu wanga ukuti ukondwelele kukoma kwanu zaulandireni simu wanga zikomo Nizikomo pamene tikonene Nizikomo zikomo Nizikomo pamene tikonene Nizikomo Chitu chimene tikabwezele zikomo Pasabwino zose muma tichitila zikomo Chitu chimene tikabwezele zikomo Pasabwino zose muma tichitila zikomo ndikasowa mandepata Nizikomo ndikadwala mandijeleza Nizikomo mawamene ndinganene Nizikomo zikomo Nizikomo pamene tikonene Nizikomo zikomo Nizikomo pamene tikonene Nizikomo Chitu chimene tikabwezele Nizikomo Pasabwino zose muma tichitila Nizikomo Chitu chimene tikabwezele zikomo Pasabwino zose muma tichitila zikomo
chilo iyi ndili nayo mawamene ndinganene Tungululu zimpeke Tungululu zimpeke Tungululu zimpeke Umembile amboye Nipazana manda tinalaki Tungululu zimpeke Tungululu zimpeke Umembile amboye Nipazana manda tinalaki Tungululu zimpeke Tungululu zimpeke Umembile amboye Nipazana manda tinalaki Andibata ine moyo wa ulele Andibata ine chido ya ulele Andibata ine banja la ulele Itokosa Andibata ine moyo wa ulele Andibata ine chido ya ulele Andibata ine banja la ulele Itokosa Tungululu zimpeke Tungululu zimpeke Nipazana manda tinalaki Tungululu zimpeke Tungululu zimpeke Umembile amboye Nipazana manda tinalaki Sima wanga utamanda ambuye Ibo simu wanga Ondelela mulungu Mulumoti wanga Sima wanga utamanda ambuye Ibo simu wanga Ondelela mulungu Mulumoti wanga Wanga, Mulungu, Mulumoti wanga.
mzimu wanga onelela mulungu olomoti wanga Sima wanga utamanda ambuye ndipo mzimu wanga onelela mulungu olomoti wanga tipemphere. Atate ndiye ukatisometera mwatisandutsa tsopano pamene tikondwerera chaka cha Yohane Mbatizi amene analosera zaka nkhosa ka Mulungu. Tikukupemphani mutithandize kulandira mwana wanu ngati mpulumutsi wathu, chifukwa iye ndiye opatsa moyo watsopano mwa Yesu Khristu ambuye yathu. Ndipo nthawi ino ndi nthawi ya zolankhula. Amene atayambe kutilankhula ndi a chairperson a parishi Mr. Katimba. Iwowo akatilankhula, pambuyo pawo adzatilankhula ndi Honorable Nase Tembo, Minister of Foreign Affairs. Honorable Nase Tembo akatilankhula, pambuyo pawo adzatilankhula ndi abambo mfumu a parishi ino, Father Patrick Lipenga. Ndipo abambo mfumu akatilankhula, amene atadzamalize kutilankhula ndi ambuye Vincent Mwakwawa. Ambuye wakatilankhula, tonse tidzakhala malo omwe ano, ndipo akadzamaliza kulankhula adzatidalitsa, ndipo tonse tidzakhala malo omwe ano mpaka mdipiti utabwerera. Zikomo. Choyamba ndimafuna mundilole kuti ndithokoze ambuye olemekezeka makamaka potitsogolera ife Akhristu akuno kumsamba pamene tikupanga chikondwerero cha kukwanitsa zaka 40 tikutumikira ngati parish. Malo mwa Akhristu tonse kuno tikuthokozani chifukwa cha kubwera kwanu pozatipangitsa mwambo umenewu. Mukatithokozeranso kwa His Grace ambuye Tambala pokulolani kuti muzatikometsere mwambo umenewu. Mundilolenso ndithokoze Akhristu eni ake kamba kakukonzekera bwino pamalingaliro amene tinali nawo kuti chaka chino tipange chikondwerero chimenechi cha zaka 40. Choncho malo mwa adindo anzanga ndimafuna ndikuyamikeni pa zochitika zonse zimene tinali nazo pokonzekera mwambo umenewu, ndipo mathandizo osiyanasiyana amene tapereka kuti mwambo umenewu ufike pamene wafika apa ndi kukhala mwambo wa mtengo wapatali. Ine mawu ambiri ndilibe, ndikufuna ndikulimbikitseni Akhristu anzanga mmene tikudziwira kutha zaka 40 pa moyo wapano. Timanena kuti moyo umayambira pamene munthu wakwanisa zaka 40. Choncho ndimaona ngati kuti nthawi ino ndi nthawi yabwino imene tingathe kulingalira kuti kodi ngati Akhristu, kodi ngati mpingo wakuno kunsamba pa zaka 40 zimenezi tayenda motani. Mmene anakambira ambuye pa ulaliki wawo ndikukhulupirira kuti panali zabwino zambiri zimene tazichita ngati mpingo kwathu kuno, komanso mwina panali zingapo zimene sitinayende bwino. Ambuye anatipempha kuti tiunikire zimenezo. Inenso malo mwa atsogoleri ndimafuna ndikupempheni Akhristu anzanga kuti tiyeni tilingalire pa zonse zimene tayendera mu zaka zimenezi. Mulungu akudalitseni. Tiyeni tipitirize ngati nsamba kupita chitsogolo. Tiyeni tipitirize ngati nsamba kukhala ana okondana, kukhala achikondi. Tichepetse mavuto osiyanasiyana amene angathe kubwera pakati pathu. Tiuzane pamene tikuona kuti talakwitsa ndi mtima wachikondi, ndi mtima ofuna kuti parishi yathu ino ipite patsogolo. Kufikira penepo ndikufunireni zabwino zonse, chaka chopambana. Zikomo. Ine choyamba ndayima pano
kuti ndipereke mawu amafuno abwino malo mwa boma komanso malo mwa ine mwini chifukwa cha tsiku la lero pamene tikukumbukira kuti mpingo parishi ino ikukwanitsa zaka 40 kuyambira 1984 mpaka lero. Ndi ntchito yayikulu imene yagwirika pamalo pano. Ndikuyamikireni mpingo wa Katolika chifukwa cha ntchito ya maphunziro imene mmagwira komanso makamaka ntchito ya maphunziro imene yagwirika pano. Pali primary school, pali secondary school, mmenemo mwatuluka akuluakulu amene athandiza chitukuko cha dziko lino. Mmenemo amene amakaphunzira si akatolika okha koma Amalawi. Ndi ntchito yachikulu chimene mwagwira. Mmene amapereka mbiri ya mpingo uno ya parishi ino kuti ma 1920 anthu amakakumana kwa Kawondo, kukaphiri, kwa Tongole, kwa Mwenda, akati afuna kupita ku Likuni, akati afuna kupita uchalichi. Ndeni maganiza akhristu alero ofe atati tonse tidzikapemphera ku Likuni anga mayende kupita ndani? Ambiri aife tikhoza kungonala kunalibe transport ndesi tipita. Akhristu oyambawo anali akhristu olimbikira, akhristu a faith yawo komanso akhristu okhulupirira. Nkona lero tikhoza ima pano nkumakumbukira zaka 40. Tiyeni titenge chitsanzo chakulimbikira kwa akhristu amenewo amene anafunitsitsa kuti uthenga wabwino wa Ambuye Yesu ufalikire. Lero tili pano chifukwa anthu ena m'mbuyomu anagwirapo ntchito. Ndi acheya mujana ima pano ndimamvetsera kuti pali malingaliro ambiri akulu ofune kukulitsa chalichi chino. Ndi chikhulupiriro kuti aliyense akhala oganiza ngati akhristu amene aja mmodzi mwa ife akhristu tionetsetse kuti tayikapo ntchito, tayikapo chidwi kuti mpingowu upitirire, ifeyo tisakhale ophweketsa chikhristu pa dziko lapansi. Anthu adzaonenso tikamadzakwana zaka 50 pano ngati Mulungu angalole kuti tidzakumane, tidzakhale tikunyadira kuti abwije tinali pa 40 tapanga zakuti ndipo pa 50 mpingo wakula motere. Ine ndiyamike chifukwa cha tsiku limeneli, ndiyamike Ambuye kuti takhalira limodzi pano kuchita celebrate zaka 40. Kuchitaninso congratulate ino akhristu a parish inoyo pa chintchito chachikulu chimene magwira komanso chintchito chimene tikupitirira. Akuti kuti strategic plan imene ikubweranso ina. Ndikhulupirira kuti masomphenya mu strategic plan amenewo akhala okulitsa mpingo, opititsa chitsogolo chitukuko cha dziko komanso ifeyo tikhala amodzi okondana. Abishopu ambuye athu anena kuti tikhale olimbikira kupemphera. Satana akuyenda ponseponse tsiku lililonse kufuna kugwira ife akhristu. Tiyena kukhala opemphera kuti tithane naye Satana ameneyo. Tiyeni tikhululukirane, tiyeni tikondane. Mulungu atidalitse. Zikomo kwambiri Ambuye. Ine mawu anga kwambiri ndiothokoza. Tithokoze kuyambirira Ambuye Vincent Mwakhwawa amene mwavomera kuti mubwere mudzakhale nafe pa chaka chimenechi. Tikudziwa kuti ndinu munthu wa bize kwambiri komabe munavomera kuti mudzakhale nafe. Komanso tithokoze alendo wathu a Honorable Nancy Tembo amene mwakhala nafe. Tikudziwanso kuti ndinu anthu a bize. Mwapaderadera tithokoze a celebration committee ndi magulu ena onse amene apangitsa kuti chakachi chikhale chopambana chonchi. Titha kunena kuti chakachi chayenda bwino kwambiri. Sitidikira anthu ena padera kuti atiyamikire, komano tokhaso tikutha kuona kuti zikuyenda bwino. Zonsezi kuti zayenda bwino chonchi chifukwa cha mgwirizano umene tawuonetsa.
tikuthokoza onse makwaya apayomo magulu ena onse ambiri amene atenga nawo gawo kuti zinthu zimenezi ziyende bwino. Mene ndimakonzekera kuti ndidzalankhule tsiku la lero, ndimayembekezera kuti ndidzalankhula kwambiri zonena kuti ife akunsamba palishi ndife mamissionaries. Ndiyeno naona kuti nkulalika kwawo Ambuye mwakhwawa alankhula kwambiri mfundo imeneyoyo yotitsimikizira kunena kuti ifeyo akhristu akunsamba ndife mamissionaries, ndife atumiki. Izizi zikutengera nkhoso yathu Yohane Mbatizi. Komanso tili ndi mwayi kuti tindi woyera amene wawa Yohane Mbatizi komanso Daniel Komboni woyera, zitsanzo zathu zimene tena kuzitengera ngati atumiki. Tikaona Yohane Mbatizi ndi amene anachitira umboni wapadera pamene amasonyeza anthu ena kuti uyu ndiye mwana wa Mulungu, aka ndiye kankhosa ka Mulungu. Ifenso akhristu apansamba tili ndi udindo osonyeza anthu ena za Yesu Khristu. Ndanena panopa za Daniel Komboni woyera. Ife ansembe anu achipando cha Daniel Komboni woyera tiyenera kuti tigwirane manja kuti mzimu umenewu wotumikira anthu ena kwambiri ukhalenso mwa ifeyo. Daniel Komboni anachoka kwawo ku Italy ndikutumikira Mulungu mu Afrika muno, ndikuzafera mu Afrika momwe muno. Ndiponso taona Yohane Mbatizi amene anafa chifukwa chotumikira Mulungu. Choncho ifenso akhristu akunsamba tiyeni tigwirane manja limodzi kuti mzimu umene wotumikira wa umishonari upitirire ndithu. Anatiuza Ambuye aja kunena kuti umishonari wathu, utumiki wathu tuyambire pansamba pomwe pano, komano usangokhala wapano pokha pano ayi, komano tina kuti tituluke pita ma outstation tithandize osatinso anthu apa pokha ayi, komano ngakhale mapalishi ena, ngakhale anthu ena amene ali kutali, komano ntchito yayikulu kwambiri pa utumiki wathu ngati tilibe ma materials m'mapemphero athu ndi mphatso yapadera imene tinganene kuti ndi chimene tingati kuchigwiritsa ntchito pa nambala 1, kupemphera, kugwirira ntchito limodzi. Komanso anatilimbikitsa Ambuye aja kunena kuti tiyeni tizamitse chiphunzitso cha mpingo. Ife tinene kuti tigwirana manja kuti chiphunzitso cha mpingo chisangopita kwa ana atililonse okha ayi, komano wina aliyense tipeza njira kuti Mkhristu wina aliyense azamitse bwanji chikhulupiriro chake. Choncho ndikuthokozani nonse pa zimene zachitika tsiku la leroli, zikoma kwambiri. Maulemu komanso mataito aperekedwa kale ndipo akhale m'malo mwake. Ine mawanganso masanano ndangapo kuthokoza komanso kulimbikitsani, ndipo mawanga ndochokeranso kwa Ambuye ake Episkopi chifukwa ndi amene andituma. Ena akhala ine koma ena andituma ndi Ambuye. Mukudziwa kuti ine ndine bishop wothandiza ndi ake Episkopi amene amandituma ngati kuna chito ndituma kuti pita kumeneko chifukwa iwo apita ku Namitete. Komanso kunali mwambo wina kwina koma nanena kuti ayipitani kumsamba poti ndi chaka chachikulu. Ndiye choyamba Ambuye akuthokoza kwambiri chifukwa chakuti ngati nsamba munakonza mwambo umene wothokoza Mulungu, mwambo wa chaka cha zaka 40. Ambuye akuti mtima umenewu kapena moyo umene ndi wabwino umathokoza. Ndi chifukwa chakenso malaliko moja ndakulimbikitsani kuthokoza. Ambuye akuthokozanso ansembe ino a chipani cha Komboni amene munapatsidwa kuti mudzendetsa parishi m'malo mwa iwo ake Episkopi. Akuthokoza kuti mmadzipereka kutumikira komanso kuthandiza Khristu. Ambuye akuti zikomo kwambiri chifukwa cha kudzipereka kwanu ndipo mupitirize kupanga zimenezi. Ambuye akuthokozanso masistere amene mmathandiza parishi ino. Komanso pali masistere ena amene amakhala mparishi ino amene mwina sakhala full time kugwira ntchito kunoko koma ali mu
malo anowa jurisdiction ino ya parish nde iwo amakhala kunoko makamaka ku Aurimu komanso ku St Teresa komanso akunsamba. Ambuye akuthokozani kwambiri masistere chifukwa chakuti inuyo kukhala parish ino nde kuti mukupanga umodzi wa parish koma kwambiri mapemphero anu monga na fotokoza maliko muja kuti mpingo umene ndi mapemphero masistere athu amene akukhala parish ino anthu akunsamba mwina maliko muja sinakambe zimenezi mudzo ndinodala chifoti masistere wamakhala akukupemphererani samaoneka kuno mwina kugwira ntchito koma iwowa ndi ife ansembe tidalonjeza kuti tizipemphera tsiku ndi tsopemphera inuyo ndi kupemphera mpingo ndi dziko nchifake timakhala makonventi komanso nyumbazi komanso nchifake timakhala tokha tumvana anyamata ndatsikana ene ife tidasiya mabanja kuti dzikupempherani inuyo ndi dziko kuti mukhala anthu abwino tumvana ndiye masiserewa ngakhale sagwira ntchito kuno musamaone ngati sakuthandizani iyayi amagwira ntchito yakulu kwambiri yotani kodi yokupemphererani ndiye tikwathokoza kwambiri masisere chifukwa amakhulupirika ya komanso madziwa masisere ndangasi mwina sapita kodzodza matenda sapita kumasika kwambiri ndiye kuti amakhala kupemphera ifenso tipemphera nsembe ife timakhala kuthamangathamanga m'midzimu iwowa ndiye kuti agwira mapemphero otipemphera ifeyo tumvana ere komanso inunso kuti muphike bwino sima azimayi kunyumba kuti poto sabuduke amakhala kuti asistere akupemphera ndiye masistere athu ku Aurimu ku Bethany komanso ku St John's kuno kunsamba Aurimu tikuthokozani kwambiri chifukwa cha utumiki wanu ambuye akuyamika kwambiri chifukwa mumakongoletsanso parish ino kuti chifukwa masistere mwaona amavala bwino lero amakhala ngati maluwa ampingo mwaona ere ndiye parish anu ndiyokongola inuyo msamba chifukwa cha asisterewo awombereni m'manja asistere chifukwa chotinso asisi ali kuno izi tsopano zowonjezera za ine siza ambuye tambala eti izi zowonjezera za ine tsopano eti atsikana mukuona masiserewo eti nde bwanji mutsatira eti mukalowo sistere ndikuwuzeni makolo watu amandiwuza kuti kumabanja ako adadzadza mabanja sakuafunanso kumabanja anthu anadzadza tumvana eti ndeni mukakhale ndani kodi anyamata mukakhale ndani anyamata lo musayankhe ngati atsikana onse akakhala sistere ndi mukakwatira ndani inuyo anyamata inunso mungopita kusembe basi chifukwa kuti atsikana azichebwa onse apita ku sistere eti ndiye inunso atsikana ndi anyamata mudziona utumiki umene akupanga masistere komanso ansembe komanso abambo Lipenga mwamvere kisoni ali okhaokha pano eti angakwanitse kuyendetsa pali chonse okha ansembe amachokera kuti ndinuyo ndiye pano mukamba zoti mufuna palishi sitikupatsani palishi pokhapokha mutulutsa ansembe ena tsopano tumvana eti mukatulutsa ansembe ndiye tikhala pasi nkuona kuti tsopano kusamba kwatuluka ansembe munanena pano kuti ambuye kisendera anamwalira ena ndiyena chabwino palera achikapa ena munatendani kodi munatendani ena aja John Mangwere ali ku bypass amabwera kuthandizana ena basi mwathera pomwepo mwaona pamene anyamata ndino ambiri kunoko eti endecho ndi athandizeni bambo Lipenga mukalowe usembe kuti mutumikire kuti tikatero ndi kuti tipange mapalishi ambiri chifukwa mapalishi tikutsekula koma panopa taona kuti ansembe akuchepa ndithu ndezi kuvuta tumvana eti nde mawu oyamba ndiothokoza kenakonso mawu aine ena padera ndithokoze chifukwa cha mphatso mwapereka pano m'malo mwa ambuye ndithokoze komanso m'malo mwanga mwatipatsa mphatso zabwino pano komanso ndithokozenso ine chifukwa pa chaka changa cha ubishopu munandipatsanso mphatso zina lero mwandipatsanso zina of course apapa mphatso zinzaine koma kwambiri za ambuye nangasandituma eti ndiye ndimazitenga zonse ngwapatsa ambuye kuti ambuye munandituma mphatso zilizi kodi zimezi ndamandigawirako ndi pamene paja ndaona mbuzi kazilipo 4 ndiye kuti ziwiri zibwera kwa ine komanso mapereka ng'ombe ndimafusa akatimba poti ndaloya iwo eti
oyambaja apereka chingwe chimodzi chachitali amati ng'ombe, apalishi mwapereka cholukanalukana ndeti kuti ng'ombe ndi imodzi kapena folo ng'ombe apapo chifukwa ndiye akuti ndi imodzi ndatiya nkhani ndi atulira olemekezeka nasetembo chifukwa amadziwa bwino chichewa. Amayi ikathamesa tikumani kuti pachichewa chingwe cholukanakukana ng'ombe imodzi kapena ziwiri kapena zitatu. Ndiye tikuthokoza ng'ombe zimene mwapereka mphatso zanzeru kwambiri. Izi ndikazitula kwa Ambuye kuti adziwe nazo zochita. Koma ndodziwa kale kuti pacha kubwera alendo eti lolemba kubwera ndani alendo mabishopu 30. Ndiye kuti ng'ombe zili zachepa kuti alitu mabishopu 30 1 week amene wakadya ndi mang'ina omwe tikaphika mang'ina aje mang'ina chabwino. Leti kuthokoza mphatso mwaperekazi zafika mnthawi yake chifoti kuli alendo komanso kuli zosiyanasiyana zimene zikubwera kutsogoloko. Nde ndikuthokoza m'malo mwa Ambuye ndi zimene mwapereka pano akhristu akunsamba zomwe kwambiri pa zonse zimene mwakonza. Mawu ena achilimbikitso chochokera kwa Ambuye ndi zina zimene ndalika kale zija, koma mandiwuza kuti ndikumbutseni kwambiri nkhani ya zokambirana za sinodi ya pachati pakati pa zokambirana eti wevi yachingati pano, wevi yachinga yachitatu ena sakuyankha. Ndiye kuti simunayamba kukambirana abambo mfumu mabuku achafika kodi agawidwa chabwino, koma ena ndiye kuti simunayamba kukambirana kumphakati eti simunayambe chabwino, koma muyambe kuti mukambirane mupereke maganizo mfundo zabwino zokhuzana ndi mpingo umene tifuna kuti uyendere kutsogolo kuno. Ino munene masomphenya anu, koma masomphenya anu apalishi nakuwuzani malekoni kuti achokeranso mu sinodi zokambirana zimene zizi. So utenge gawo kwambiri chifukwa zimene zikuthandizeni kuti diocese zikapanga masomphenya akulu akutsogolo tonse mu diocese muno titenge makamaka wevi yachitatuyi, nkhani yakudzidalira, nkhani ya zitukuko, sukulu, zipatala, mabungwe CCJP kadekomu. Ndecho ndi Ambuye kuti tikambirane kuti tithe kukonzekera bwino chifukwa sinodi, msonkhano wa sinodi nizokambirana komanso kupemphera ndi nthawi imene mpingo wa Katolika ngati ku diocese kuno umafuna kuti upemphe Mulungu Mzimu Woyera kuti utipatse masomphenya amene tiyendere mtsogolo muno ya zimene tikuchita pano. Ifeyo taona kuti anapanga ena eti komanso zimene timetera diocese zino miphakati maudindo amene tinawo azisankho tupangazi amene amanga zimene zinda anzathu kalero masinodi amene apanga. Ndiye kuti ifeyo pano tikuyendera zimene anadzipereka anapanga napemphera. Inunso lero lino muli ndi udindo umene woti mutenge gawo pakupemphera zolimba komanso kuti mupereke maganizo anu chifukwa nthawi zina anthu amaona ngati mu mpingo sitimva maganizo anthu. Ife ngati mpingo Katolika timamva maganizo ngakhala mwana kumene. Nchifukwa za sinodizi ana akambirane achinyamata kuti mutipatse upangire. Ndiye Ambuye akukulimbikitsani kuti chonde tiyeni titenge gawo tipereke fundo zathu. Ndipo ndabwera kuno ndineyo komanso ndine chairman wa sinodiyo. Ndiye wevi ino ikamatha ndikaona makope ma hardcover kuti muli ndi miphakati ngati bambo kuno 62 ndiye ndikaona ndizikawerenga 1 by 1 kodi mmene mwalembamo zotani. Tikangona kuti miphakati ina sina yankhe ndikakupatsa ni chilango. Ndiye kuti tikanena kuti jubilee ya 50 isadzachitikenso basi mukachita mwina 100 years sitikabweranso chabwino. Koma Ambuye akulimbikitsani kuti tipange bwino sinodi titenge gawo. Chachiwiri Ambuye anandituma kulimbikitsa kwambiri za utumiki wa chinyamata ndi ana. Nakamba sombalaliko muja ngati diocese tufalimbitse kwambiri utumiki wa chinyamata ndi ana kuti tilandire maphunziro tiasula chinyamata m'magawo osiyanasiyana osangoti za uzimu koma kaya za maluso nkhani za arts komanso ka sports. Tufuna kuti anyamata athu panopa ndi mavuto amene alipo tikuyenera kuti tisamale bwinobwino chifukwa iwowa ndi mpingo wa mtsogolo monga na chairman pano. Ndiye Ambuye akuti ngati parish abambo mfumu ndi atsogoleri muyesetse ndithu kuti mulimbikire zimenezi ku diocese tikukonza ndondomeko imene itithandize kuyenda kutsogolo kuno ngati plan ya zachinyamata zakazobwerazi imene umizani ndi sinodi. Ndiye zimene zikabwera ndithu muzigwiritse ntchito kuti tilimbikitse ndi kusula mpingo wa mawa kudzera mwa ana ndi achinyamata. Kenako Ambuye anandipemphanso kuti
ndikukumbutseni za msonkhano umene ndanena kale pano kuti lolemba paja kukubwera alendo mabishopu akhristu enu ake ndi ansembe ndi asisi ochokera ku zimbabwe komanso ku zambia ndi kuno ku malawi pamene tikuchita msonkhano wa region imeneyi chifukwa tifuna kuti tipitirize kulumikizana chifukwa apapa kutilimbikitsa kuti madera amene oyandikana tizikambirana zina ndi zina za mpingo ndi kulimbikitsana chifukwa deraso limeneli anthu timakhala kuti ndi amodzi ku zambia ku zimbabwe anthu timachita zofanana ndiye msonkhano umene ndofuna kwambiri kulimbikitsa utumiki wa mpingo mu dera limeneli komanso kuona mavuto amene timakhudzana mofanana mwachitsanzo maiko onsewa atatuwa akhudzidwa kwambiri ndi chilala chaka chino sichoncho mvula yavuta madera amene wawa ndiye kuyena kuti gawanenso upangiri chifukwa nthawi zina kuno kumalawi timathoma vutika kuganiza za vuto pamene anzathu ku zambia vuto lalirani kodi alisova sichoncho ndiye chifukwa tifuna kuti limbikitsane kukumana ndiye chonde tikupemphani kuti mupitirize kutipempherera kuti msonkhano umene udzayende bwino komanso kuli mwambo pa chiwiri ku polisi ku area 30 atikomera mtima kuboma atipatsa malo aja amachita misonkhano ya polisi ndiye tikapangamisa kumene kuchako ndiye mulandiridwa amene muli ndi mpata kuti tikapemphere limodzi ndi maepiskopi athu ochokera ku zambia ku zimbabwe ndi ku malawi ndi alendo ena komanso kupata mapemphero anu tikupitiriza kupempha thandizo lanu chifukwa msonkhano umene utenga ndalama zambiri poyamba ena amati tipange pa zoom pa whatsapp amatero ena kuti tipange pa whatsapp msonkhano ndiye akhristu ena nati yayi ndi bwino kuti bwere pamodzi chifukwa msonkhano ambiri akufune kuti tionane maso ndi maso sichoncho ndiye ndi bwino kuti tithandize chifukwa tikusowa thandizo lanu ndiye pali makadi amene agawidwa kwa akhristu ena chonde mutithandize ndi mmene mungathandizire ndi ndalama zanu kuti zithandize transport kupita kusalima zakudya malo ogona nanga anthu 30 mabishopu 30 komanso 60 angagone nyumba ya bishopu ikakwana iteno kwagona malo oti tikalipire ndiye mutithandize ndiye abambo mfumu tikamachoka pano ndipempha kuti ndidziwe kuti kodi makadi aja munagawa ngati ndimve kuti anthu sanapereke ndalama sindidya zakudya ayi ndinanga tidya bwanji msonkhano alendo akubwera chabwino koma tikambirana abambo kuti tione mawu ena owonjezera ndi ofuna kuti tilimbikitse kwambiri abambo mfumu athu ndi atsogoleri a mpingo ambuye andipempha kuti ndikulimbikitseni makamaka nkhani ya kugwira ntchito limodzi ndi kupanga mapulani abwino apalisi anu mukapanga mapulani apalisi anu mubweretse kwa ambuye episkopi kudzera kwa dini anu kuti tizitha kuwunikira malinga ndi sinodi imene tikambira nayo mapulani onse a diocese zimene wina zachitukuko musamapange nokha mukuyena kuti zibwera kwa ambuye for approval kuti zinso ziyenda bwinobwino komanso kuti pamene mukuchita maphunziro a mpingo muyesetse kuti zimene mugwisa ntchito zidzerenso kwa pastoral coordinator kuti zithandize pankhani ya maphunziroyo imene ambuye alimbikitsa ndakambaso malaliko nkuti tiyesetse ndithu kuwunikirana koposa pa zimene ifeyo tiusa kuti tidziwe ngati akhristu ndipo makamaka bambo mfumu anuwa abwera kumene koma ineyo ndikuwadziwa bwino bambo lipenga chifukwa ndanzanga alipenga ndi munthu wabwino ndi munthu ofatsa mwaona kalero alibe mphulupulu ndi ofatsa amakhala phe koma amakhala kuona zonse bwino komanso iwo ali ndi luso losula anthu za uzimu chifukwa amaphunzitsa ku seminari tumvana ene komanso iwowa anazama kwambiri zimene zamaphunzitso a mpingo munthu wabwino chifukwa kuti ine ndi pamene ndimagwira ntchito ku PMS ndimakonda kupita ku Roma chaka ndi chaka ndiye ndikapita ku Roma amandisamala ndani kodi ndi wowa ndimakagona nyumba kwawo yako mboni ku Roma ndiye ndikuwadziwa bwino munthu wabwino opanda mphulupulu komanso amaphunzitsa kuti aliyense alandire zabwino za maphunzitso a mpingo ene ndiye ndikufuna kuti mwagwiritse chani amenewa mwagwiritse ntchito sitidza kuti akhazakazi ngati chifukwa ambuye amangosamutsapo anthu akhoza kukhala pano 1 year 2 years asamukanso etu chifukwa asembeta chiyero ndiye ndikupempha inu ngati akhristu kuti chonde akapanga program bambo mukakhala nawo pangani maphunziro kwambiri za uzimu kuti akuthandizeni
chifukwa iwo ali ndi luso limene lingati wansembe amene wasulidwa bwino komanso kozedwa bwino. Ndima amene wandofaniza bwino zonse, Ambuye akudalitseni zomwe kwambiri. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Chithandizo chathu chili m'dzina la Ambuye. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Katumikeni Ambuye ndi moyo wanu. apa pamene tafika patu ndi pamapeto pamwambo wa nsembe ya misa kuno ku Nsamba Parish, komwe ndithu amakondwera makamaka kuti parish ya Nsamba yakwanitsa zaka 40. Ndiye amene anatsegulira mwambo wa nsembe ya misa ndolemekezeka Ambuye Vincent Mwakhwawa, amene ndithu ndi Ambuye Mthandizi wa Lilongwe Archdiocese, amene anaongolera mwambo Mai Kamenya, ndipo kwaya yomwe inayimbira pamwambo wa nsembe ya misayi ndi St John the Baptist Parish Joint Choir. Amene anawerenga mawu, anawerenga mbiri ya parish ya Nsamba ndi Joseph Moore, ndipo mawu yamba anawerenga ndi Favourance Magoza, mawu achiwiri anawerenga ndi Ellen Solias. Ndipo tithokoze kwa onse amene ndithu munali pamenepo kumvera Radio Alinafe mwambo wa nsembe ya misa kuchokera kuno ku Nsamba. Ndipo kuno timu yathu pamakina panali Matthews Banda komanso Edwin Sitima, ine commentary mapanga ndine ndithu Monica Chinyamalipia komanso mzanga Tobias Dominique. Pa producer wathu kuno ku Nsamba anali Tiamike Chesale. Pitirizani kumvera maprogramu osiyanasiyana pano pa Radio Alinafe mwakoma nonse.